أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mutakallimun. Nah, ini nang sifat nang ke-20 yang terakhir. Jadi sifat Allah Ta'ala mutakallimun ini sifat nang ke-20. Mutakallimun artinya yang berkata-kata. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lawannya abkamu situ, artinya yang bisu. Mustahil ia yang bisu. Wajib Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berkata-kata. Dalilnya seperti dalil kalam, yaitu dalam Al-Quran, "Wa kallamallahu Musa taklima." Telah berkata oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Musa dengan perkataan yang sempurna. Nah, jadi bagi kita sabarataan sudah hari ini sampai sifat mutakallimun, Allah Ta'ala orang yang berkata-kata. Dan sifat Allah Ta'ala ini sangat banyak, kada kawa dihitungi kita. Cuma nang wajib kita pelajari 20 sifat ini. Karena 20 ini cukup haja sudah kita memaham bahwa sifat Allah Ta'ala yang maha sempurna itu kadada hitungannya, artinya kada kawa dihitung saking banyaknya. Nah, wajib kita dan maitikadkan kita di dalam hati bahwa Allah Ta'ala itu bersifat segala sifat kesempurnaan. Wajib kita maitikadkan di dalam hati Allah Ta'ala itu bersifat kesempurnaan. Mustahil Allah Ta'ala itu bersifat kekurangan. Lalu sifat Allah Subhanahu mutakallimun ini, Allah Ta'ala berkata-kata, jangan kita bayangakan seperti kita berkata-kata. Allah Ta'ala berkata-kata kadada huruf dan kadada suaranya. Ada kita manusia ni berkata-kata, suaranya ada, hurufnya ada, dan mamakai parantara. Napa parantaranya? Mun kadada muntung lawan ilat, kada kawa basuara jua kita. Ada parantara dan ada huruf dan ada suaranya. Kalau Allah Ta'ala berkata-kata ini, sidin kadada parantara. Azali, dasar berkata-kata sidin, apa ngarannya, dengan perkataan yang sempurna. Kaya apa kata-kata Tuhan nih? Sidin ai nang tahu. Nah, lalu kalau Allah Ta'ala berkata-kata kadada huruf dan kadada suaranya, kaya apa Quran itu ada huruf dan suaranya, dan itu perkataan Allah? Nah, artinya supaya kita memahami, kita meyakini dahulu bahwa Allah Ta'ala itu berkata-kata kadada huruf dan kadada suaranya. Lalu Al-Quran ini ada, dan ini kalamullah, perkataan Allah Dan ini ada huruf dan ada suaranya. Kaya apa ini? Nah, Al-Quran itu perkataan Allah Ta'ala, ngarannya itu sudah baharu ngarannya. Kalau perkataan yang di sisi Allah Ta'ala itu kadim, arti kadim kadada baparmulaan. Dan baharu ini ada permulaannya, seperti Quran kita ngini, ada kertasnya, ada tulisannya, ada Quran nang citakan wayahini, citakan bahari, itu tatap kalam Allah. Kanapa kita katakan ini kalam Allah? Karena ini kalam Allah yang dibawa oleh Sayyidina Jibril kepada Rasulullah dan Rasulullah membaca. Setelah Rasulullah membaca, lalu supaya kita kawa membaca. Dan Al-Quran ini maknanya, Quran itu tujuannya, maknanya kada menyalahi apa perkataan yang di sisi Allah. Nah, cuma ada huruf dan suaranya. Nah, lalu di dalam Al-Quran ini, karena kita sudah belajar sifat 20, sudah 19, nang ini nang ka-20. Nang ka-20 ini termasuk di sini supaya jangan tatinggal mutakallimun ini nah. Mun tatinggal sifat mutakallimun ini, ya nang bisa sabuku tu ngarannya. Ih, kanapa? Ai Allah Ta'ala tarus. Nah, ini kenapa jadi mutakallimun ini? Karena mutakallimun ini dalilnya ya nang Quran tu ada. Di dalam Al-Quran itu ada suruhan dan ada larangan. Nangapa nang disuruh oleh Allah, kita gawi. Yang mana nang kada disuruh oleh Allah, berusaha kita kada menggawi. Karena nang kita gawi ini saban hari ini ada nang baik, ada nang kada bagus. Maka semuanya itu datang dari Allah. Keyakinan kita jahat dan buruk itu minallahi ta'ala. Kadar baik dan jahat itu datang dari Allah. Cuma Quran ada menyuruh, ada larangannya. Jangan nang kada bagus tuh, insya Allah terbit dari Tuhan jua jar. Tapi Tuhan menyuruh kah kada kah? Nah, ini nang kananya, kena ada urang kada sumbahyang. Ngapa pian, Mang, kada sumbahyang? Oh, ini dasar gawian Tuhan kaya ini, ujarnya nih. Kenapa pian kada puasa? Anu, Tuhan kada manggarakakan lagi, jarnya. Nah, jawaban nang seperti ini hukumnya haram, kada boleh. Kenapa? Karena nang kada bakat itu kada disuruh Tuhan. Walaupun nang kada baik itu datang dari Tuhan, tapi Tuhan kada menyuruh. Nah, sembahyang jar Tuhan, suruhan Tuhan. Lalu kita sembahyang, di dalam Quran ini kan ada suruhan, ada larangan. Urang nang baisi, ujar urang kita bahari ini ilmu sabuku ngarannya. Sambahyang kah kada kah jar Tuhan samunyaan. Kanapa kada sambahyang? Anu, Tuhan belum membukakan hatiku, belum menggarakakan aku, jarnya. Padahal urang kan makan kawa ai. Ka pahumaan gancang pada nang begawi. Cuma sambahyang itu kanapa kaya kada kawa? Artinya nih kada kawa. Lalu dijawabnya kaya itu tadi, tapalampang lawan sifat mutakallimun, tapalampang lawan dalam Al-Quran. Quran, Allah Ta'ala kada menyuruh kada sembahyang. Kita sandarakan lawan Tuhan kan kada pas, kada pas. Betanjak di pahumaan, ada tampirai urang pina hibak kana. Misal, misal nih, ini gerak Tuhan samunyaan kita nih, jadi timbul, timbul di pikirannya nih. Iwak ulahan Tuhan, tampirai samunyaannya nih gawian Tuhan. Maangkit nih kitanya, oh, Tuhan jua nah, padahal pun urang nih. tumpah. Ujar nang kawan nang tukang kayu, eh, ampun urang eh. Tuhan jua jarnya. Nah, ini nang membahayakan nih. Kanapa jadi kada boleh? Tuhan kada menyuruh maambil di urang. Kita gawi, berarti kita melanggar perintah Tuhan. Nah, supaya kita memahami mutakalimun tu nang Al-Quran tu ada suruhan, ada larangan. Ih, jangan nang Allah Ta'ala samunyaan dibilang nahap. Ih, tauhid nih. Wah, jar nang sambahyang tu bubuhannya belum sampai lagi. Misal kalau ini kita nih kena kalalawasannya ada nang kaya itu lagu. Urang sambahyang tu belum sampai lagi. Lawan sambahyang tu mang kada ingat bae kita nang baduduk nih. Lain jua kalau baduduk lawan sambahyang han. Pandirannya haja gin lain pada urang biasa model mahinakan urang sambahyang. Baduduk kaya ini aja lawan sambahyang, mun sambahyang tu manau, baik baduduk nang kaya ngini. Lain jua lihati ha. Baduduk lawan urang nang nah jua ngaruan lain. Ngapa janya? Inya dihati jua nang iyanya. Janya nih, bujur ja pang dirinya tu. Cuma kada manggawi, nang kada manggawi ini nang kananya. Ada urang sambahyang nih manggawi dahulu suruh Tuhan sambahyang. Masalah di dalam hati tu napa lagi? Artinya kita sambahyang ini banyak ai di dalam hati ini tabuat. Kadada pang urang nang sasampurnanya sambahyang tu ampat rakaat pulus lawan Tuhan nantap. Bilang kada kawa, sarakaat gin kada mampu kita. Heeh. Napang lah imbah Allahu Akbar, membaca wajah tu belum tuntung, datangan sudah. Lumbuk datang, lukah datang, ringgi, lalangit datangan di dalam sambahyang tu padahal dilupaakan sudah. Hah? Ayo. Apakah kita setelah sembahyang kada sembahyang lagi? Kada, tetap. Ayo ja, cuma jangan diiringi. Jangan diiringi ini artinya basumbahyang, takbir, baca Fatihah, mamasang lalangit. Nih hati nih, muntung mamacai Fatihah. Kina langsung lalangit nih jamunya kina kana, maka larang nih sapat nih deh. Baku jual kina, kawa kina ulih aku 100.000, kaina ka pasar aku, ka pasar Badaun, pasar hanyar hari Minggu, kaina nukar bawang, nukar asam, sampai bamasak ampat rakaat nih. Han, ayo sampai salam nih, sampai bamasak-masak bawang tadi diracik. Han, maka dalam sambahyang kita ngini, ayo, kaya apa kaini sambahyang ku, kada apa-apa. Jangan putus asa, tetap berharap lawan Allah, minta bujurakan sambahyang kita. Kita kada mampu membujurakan sembahyang kecuali Tuhan yang memberikan hidayah lawan kita. Jangan putus asa berdoa. Kita akui, jangan pikir mantap. Oh, seorang aja khusyuk, jangan. Percaya aja, subuh aja rancak kunut kada ingat. Tajungkang. Kita rajin subuh tu rancak. Ayo bulan puasa, Mbah Nuan. Bulan puasa kan tarami di langgar ya kalo. Imam ni menua asa tapusing-pusing jua sedikit, pembukaan pina kada tapi ada. Nyanyuk taingatan pembukaan jua. Mbah ya Allahu Akbar. Cuy, coba besujud imam nak kunut kada ingatan lagi. Makanya menagur ni kada tahu jua kasihan. Mang kunut, mang kunut, jahan dimapa. Anu salanggaran ni mengajinya kada tahu jua. Cuma inya ingat kunut balum. Menagur nang subhanallah tu kada bisa inya. Urang kan menagur tu subhanallah, cuma jangan kasat menagur jua pulang. Subhanallah tu kasat jikir. Bila subhanallah kasat memberitahu imam, batal kita. Hah, menagur gin bisa batal. Cuma kasat jikir, subhanallah tu kan jikir nih, memuji Tuhan. Lihati imam balum ka bawah lagi, balum sujud, pina bungkuk sudah. Subhanallah tu, cuma subhanallah tu kasatnya jikir. Imam paham sudah bila subhanallah nih babulik inya. Cuma jangan sampai sudah ka bawah. Amun sudah ka bawah sujud, langsung akan lagi iringi. Ini sunat jua. Kalau pang misalnya, "Bah, napa nih, Jang?" Ini bisa talanjah kita. Rancak beliau, kada di kada nang wahini mulai bahari jua ngitu. Kalau pang wahini haja kada nang kisah kada ingat ni mulai bahari. Anu imam tapuntal jua kasihan. Ih, napa imam awak pina uyuh nini. Lalangit pina tapi kana, ringgi pina. Ih, takaingatan bisa kita. Setelah kita sembahyang menghadap Allah, hati kita ni banyak kemana-mana, kita akui lawan Tuhan. Inggih Tuhan ai, ulun bujur kada ingat, banyak lupa lawan pian. Bakurinah nih sudah kita. Bakurinah mahampar sajadah, bakurinah baudu sudah, bakurinah babacaan sudah. Ya tu nah hati kita. Apalagi nang kita bahayatau, bahayatau wan bahayatau, mana kapahumaan, ayo urang wali itulah urang wali. Di pahumaan lawan di sajadah samainya. Ya Allah, ingat lawan Tuhan tu satandar. Kita kada sawat nang diuji Tuhan nang harat-harat lah. Dijulungi urang duit 100 ribu aja ubah sudah kita. Ubah. Handak sambahyang juhur, "Mang," jar, "sini," jar. "Nah," jar, "duit 100 bari pian, ulun baniat bari pian nih." "Eh, tarima kasih," jar. Dalam sambahyang ingat tu lawan urang tu tadi. Kan 100 ribu aja datang. Ubah sudah kita. Dalam, "Uma," jar, "baikannya urang tu," jar. Maka baca Fatihah nih. Ih, dasar kada dikira jar. Padahal aku mamai inya sumalam, baikan banar urang tu jar. Sampai salam nih. Ayo, han, ujiannya tu 100 ribu aja nya. Kanapa yo? Karena kita akui jujur, di hati kita banyak dunia lagi. Di hati kita nih banyak lagi nafsu-nafsu nang besarang. Bukan kada boleh begawi, kada apa-apa begawi, silahkan, buka tuku, ke perumahan, malukah, malalangit, silahkan. Tapi di saat kita begawi kada bahasil, kada apa-apa. Kawa manarima bila bagawi tu kada bapakulih tu, kawa manarima, kada apa-apa Tuhan ai. Kanapa jadi kada apa-apa? Karena niat baibadah, niat tu sudah dapat. Munnya kada bahasil, niat dapat. Kan jadi urang bailmu ni pian lain jua. Nang niat bagawi tu isan baibadah, isan napakahi anak bini, isan nyaman sebaamal baibadah. Kada nyaman jua kalu pian parut lapar. Ih, kira-kira mun sambahyang parut lapar, ih, kaingatan panci, kaingatan macam-macam tu. Hah, ada kisah bahari, menyimpang sedikit. Seorang wali Allah Ta'ala, Syekh Sayyidina Khalil Bangkalan, Madura sana. Sejak sidin jadi santri, anum aja nih, anak aja nya. Sembahyang di pesantren itu kan berjamaah wajib. Sembahyang berjamaah. Berjamaah sembahyang. Di saat sembahyang, tatawa sidin. Ayo, abut ai. Maka nang imam ni paguruan ni guru kiai. Imbah sembahyang, sidin tatawa abut. Satalah tuntung sembahyang, dipanggil sidin ulih kiai ka rumah. Urang sembahyang, tatawa sidin. Ujar kiai, "Kanapa ikam jaka bahasa kita tatawa? Sembahyang, urang sembahyang, kanapa ikam tatawa?" "Nggih, minta maaf, Pak Kiai," jar sidin. "Ulun jadi tatawa malihat pian ni maudak nasi." Kagum, guru ni kagum. Jadi ulun ni tatawa lucu, imam maudak nasi. Ayo. Sadar guru. Ujar guru, "Mantap ikam. Aku," jar sidin, "handak makan. Kaingatan nasi." Tapi urang wali dibukakan hatinya oleh Allah. Malihat maudak nasi. Ayo, dasar lucu. Biarlah jadi imam, misalnya kita ni maudak nasi malihat, cucuk tatawa. Ada urang wali. Hah? Si Syekhuna Bangkalan tu, si Khalil Bangkalan. Karamat telu. Masih mamunduk sih. Melihat guru. Jadi, mun kita, nih kita lah, nih kita. Misalnya pian masuk waktu juhur, parut lapar, nasi ada, sunat makan badahulu. Han, kalu pang, oh, sambahyang ni wajib. Oh, sambahyang panting dulu, lapar ganakannya. Padahal nasi ada sudah, siap. Sunat ujar hukum fikih makan badahulu, hanyar sambahyang. Kanapa? Kaina mun sabawa sambahyang parut lapar tadi, iya kaingatan nasi tadi. Maka kita ni bahanu kucing galauran di higa awak. Han, parut lapar, iwak bapanggang, batutuk tudung, batukup tatudung jua. Cuma Allahu Akbar. Nah, jar ujar, ngiau jarnya. Ubah tu sudah tu. Jangan-jangan disungkalnya gitu dahulu. Ha, coba hantu padona makan. Ai, ai, ngalih ai. Sampai-sampai itulah nya nang kada belajar lah. Kisah aja pang, cuman ya patut jua kada belajar. Usalli sambahyang nih. Kenapa kucing nih cat ja begana di sejadah belingkun aja nya. Mahaga aja nya kada boleh nih, nih batal sambahyang. Cuma padahal sama pada batalnya nih, nih. Napa ayatnya yang pas mahaga nih bacanya qul huwallah, imbah Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim nya, qul huwallahu Allahus samad nya. Melacung kucing. Mahaga kucing padahal baca qul tapi handak husnya nih nah. Han. Iya handak his his sambahyang. Cuma dari baca hus samad nya. Bah. Han, nah ini kada batal jua. Jadi sembahyang tu jangan ada niat nang lain-lain. Kalau pernah, jadi mun pian lah parut lapar, handak makan, sambahyang masuk sudah waktu, sunat makan bedahulu. Kalau ai kena, padahal umanya menyuruh makan nih, makan abahnya aja. Kada kawa disambahyang dahulu. Kalau lapar, amunnya tahan ti ayuha, tapi mun dasar lapar pian kada kawa jua, sadang sudah, lain makannya kita ni makan urang awam. Nah, itu satu. Dan di dalam Al-Quran ini ada larangan dan ada suruhan. Yakin sudah kita. Jadi mun ada nang pina ilmu nang ganjil-ganjil, kada usah diumpati. Nang kada basambahyangan, nang kada bapuasa. Tapi ulun lihati pian lah urang nang kada sambahyang nang kisah tamat tu, murid ni dasar kada katuju sambahyang jua, pas anu ayakannya tu pas inya. Nang ini urang bajual nang kada sambahyang, urang kada sadar panyambahyang jua. Nah, jadi kalu ai, kalu ai. Nah, lain pulang, urang-urang nang belajar sifat 20 ini diwajibakan oleh Allah Ta'ala kita barataan belajar. Jangan sampai kada belajar, aturannya kita belajar ini sudah mulai lagi akil balig. Mulai umur nang 15 tahun sudah belajar nih aturannya. Sudah tuha-tuha ni mantap sudah, maamalakan lagi baungut kena. Maamalakan napa nang diamalakan? Hati. Napa hati? Memuji Allah. Apa nang dipuji? Karena tahu pang diri kita ni kada badaya apa-apa. Tahu pang diri kita ni nang sabujur diri kita kadada kawa baapa-apa. Ternyata kita kawa makan, kawa minum, kawa bajalan. Hati kita maitihi betapa baikannya Allah melayani aku setiap saat. Kawa hati kita ni memandang Tuhan melayani diri kita. Nang samantara ini kita kada ingat nang kadada model, kadada nang melayani, parasa saurang pang nang kawa. Makan, makan saurang, bajalan, bajalan saurang. Ayo, padahal bajalan tu Tuhan melayani kita. Kaya apapun kalakuan kita lawan Tuhan, kada ingatkah, ingatkah, tatap dilayani Allah. Betapa baikannya Allah lawan kita. Kanapa kita kada maingat? Kanapa kita kada mamuji? Kanapa kita kada mengagungkan Allah? Termasuk orang-orang yang mengagungkan Allah adalah belajar tentang ilmu Allah, yaitu sifat 20. Kayapa kita handak maagungkan lawan Tuhan mun kita haja kada tahu? Kayapa kita handak mencintai lawan Allah, kita haja kada pinandu lawan Tuhan? Tapi kalau sudah pinandu bahwa nang melayani aku ini samunyaannya, panglihatan, pandangaran, parasaan, apapun nang ada di awakku ini, samunyaannya layanan Allah. Sadar kita, betapa kita minta ampun lawan Tuhan, betapa baikannya pian. Cuma biasanya kita yang awam-awam ini, nang hati kita marasa Allah Ta'ala selalu menulungi dan membantu kita di saat kita diadakan Tuhan ujian besar. Hanyar sudah santuk, awak kada badaya lagi, duit kadada lagi, digapit Tuhan, didatangkan Tuhan tapalipit. Nah, hanyar nih basuntik kada waras lagi, Baurut kada mampan. Awak uyuh, napa jar pian? Pian haja lagi Tuhan ai. Di saat itu hanyar kita maakui betapa baikannya Tuhan. Amun kada didatangkan itu, kada ingat kita. Urang wali Allah kada didatangakan musibah, tatap bapagang lawan Tuhan. Biar duitnya banyak, pian aja lagi Tuhan ai. Ada kita bila didatangakan Tuhan duit, lo kada ingat lagi, mulai kada parlu lagi lawan Tuhan. Nah, ni kita ni anu talimbahnya. Urang wali dapat musibah kah, dapat nikmat kah, tetap standar lawan Allah. Kanapa kita ni diadakan musibah itu pang kita ni anu lingah garing diadakannya. Kanapa jadi diadakan garing, makan kada nyaman? Itulah Tuhan handak mendidik hati kita. Di saat kita garing, di saat kita sakit, Tuhan handak memberikan kenikmatan lawan kita. Cuma bentuknya sakit dahulu. Urang handak merasakan nyaman, kada mungkin kalau kada merasakan sakit dahulu. Maulah kita makan nyaman, amun kada parut lapar. Ya kada. Berarti lapar itu nikmat sebenarnya. Kenapa nikmat? Setelah lapar, baya makan, lo nyaman ai. Pian mun parut kanyang, nyaman lah makan. Karena nyaman, padahalnya makanannya nyaman banar nih. Tapi setelah datang lapar, makan bah. Nah, artinya musibah yang didatangkan Tuhan lawan kita. Di saat kita sudah usia lanjut, garing rancak, awak kada tapi nyaman, guring kada tapi nyanyak, Tuhan handak memberikan nikmat di saat kita mati, kina merasakan nikmatnya nyaman. Kenapa? Sakitnya sudah merasa. Urang tidak akan pernah merasakan nyaman kalau tanpa ada sakit dahulu. Urang tidak akan pernah merasakan bahagia kalau urangnya belum pernah menderita. Bujur, Guru Andi. Amun bahagia tarus, Guru Andi, kada kawa. Urang tu jadi sugih karena ada nang miskin. Urang tu jadi bungas karena ada nang kada bungas. Jadi nang mamadahakan bungas tu nang kada bungas. Nang mamadahakan nyaman tu nang sangsara. Di saat kita dapat musibah, bala bencana, garing, sakit, duit kada tapi banyak, Tuhan handak memberikan kenikmatan. Walaupun sakit dahulu bentuknya, tapi kemudian hari kita akan merasakan kenikmatan itu asal kita sabar. Sabar aja kita. Memang ini sudah diadakan di alam semesta, bikin sugih sudah kita. Diadakan Allah kita menjadi manusia, bikin sudah luar biasa. Pernahkah kita berdoa saat di dalam parut, "Ya Allah, keluarkan aku jadi manusia"? Kada pernah kita. Tapi mencungul ke alam semesta ini berbentuk manusia, makhluk insan yang mulia. Ayo, jakanya kaluar jadi kucing, napa kita protes? Kada kawa jua. Cus, kaluar dari parut kuitan jadi hayam. Napa digantal bubuhannya paling 2 tahun, kada sampai baruahan. Bebentuk manusia, dibarii mata, kawa malihat, dibari talinga, kawa mandangar. Betapa mahalnya. Mata ni mun kita manukar mata ni nah, kada ada urusannya. Kanapa kita kada tapi marasa nikmat mata, kita belum pernah buta. Andai kata kita pernah sudah buta keduanya, betapa, berapa harganya nilai penglihatan ni. HP haja pian, HP itu jutaan harganya. Kamera HP itu siapa ada? Bayar berapa tuh bila kada bapulsa? Ini nah, berapa puluh tahun Tuhan julungi, kawa bapandir, kawa marasa nyaman, kawa malihat, kawa mandangar, gratis. Betapa baikannya Allah. Nah, ini nang kita ni nang parlu ni kita sadari. Nah, nang tuha-tuha, nang anu-anu mai, mun anum sadar, makin bagus lagi. Makin bagus lagi ini. Lalu, kenapa Allah Ta'ala melayani kita? Segitu baikannya Allah, dilayaninya setiap saat, mata dilihatakannya, talinga didangarakannya, awak diulahkannya, semunyaannya ulahan Allah dan dilayani oleh Allah karena Allah memandang kekasihnya Nabi Muhammad. Bukan karena kita, kita kada bisi keistimewaan apa-apa. Kita hidup di alam semesta ini semunyaannya berkat Nabi Muhammad. Kita merasakan nyaman, bahkan ada barangnya nang nyaman. Mungkin itu limau, mungkin itu apal, anggur, kelingking, dan sebagainya. Semunyaannya berkat Nabi Muhammad. Merasakan nyaman, Betapa mulianya Nabi Muhammad. Dirasaakan nyaman tuh nah. Kita merasaakan nyaman tuh nah. Betapa Allah sayangnya berkat kekasihnya. Ya, jadi kita baca salawat di saban hari. Jangan sampai kada membaca salawat. Ayo ja, sembahyang kita kahulu kahilir, kada apa-apa, salawat jangan putus. Kalau perlu, imbah sembahyang 50 kali ke salawat. Jangan beampihan nih, imbah sembahyang lima waktu 50, imbah sembahyang 50. Nang mantap tuh urang 200 sekali. Jadi sakuliling 1000. Kalau pina dapat padilah, api naraka kada mamakan awak kita. Siapa nang mamadahakan? Nabi Muhammad. Amalan nang kada dimakan api naraka ni nah, nang taguh di akhirat ni nang cocok digawi. Jangan nang taguh di sini. Kita ni mana supaya taguh ditimpas ja. Amat datang Ijrail, kada ada urusannya. Taguh lamas, taguh timpas, taguh timbak, kada main. Datang Ijrail, kajar jua. Baik mencari nang taguh di akhirat. Napa? Salawat, amalkan 1000 kali sehari semalaman. Ayo, padahal zaman guruan dia sadikit ya amalannya, mun dihitung-hitung lah bakurinah. Cuma huah-huasnya ganal, itu aja masalahnya. Nah, asik maamalakan guruan dia saminggu sudah nang 1000 sehari nih. 1000. Datang, anu, baik maamal 500, duit datangan. Urang minta banyu guruan dia, minta tawar urang beranak, kabul tarus nih. Anu, tagulirit, wiritan 1000 tagulirit. Ai, undangan banyak, undangan banyak ujiannya. Han, ini bisa guruan dia, urang mau uji ini kada harus nang sakit, di nyaman, uji nyaman. Nya uji sakit nih bisa banyak tahan, tapi uji yang di nyaman bisa kada tahan kita. Makanya urang-urang wali Allah Ta'ala tuh model kada tapi maiguli lawan dunia nih, anu, kada tapi bangga. Cucuk lah urang wali tuh nah. Bari apa kada tahu laginya. Inya kada menilai. Ada kita ini bisa menilai, iya nang amalan tadi tabulirit guruan dia, tabulirit. Hanya seminggu mamalakan Ratibul Atas, Wardul Latif, Ratibul Haddad. Pina kaya bakaramat. Bila ada urang minta banyu ditiup waras, maka urang baguyur minta banyu barataan, kada taamalakan lagi wiritan sampai tangah malam ada jadi mangantuk nah. Ayo, ujiannya banyak. Nah, jadi kita ngini mangaji sifat 20 ini satu, mudah-mudahan di hati kita berpegang teguh lawan Allah. Baamal, baibadah kah? Isan apa garang sembahyang? Isan mendekatkan diri lawan Allah. Mudahan Allah Ta'ala rida dengan gawianku. Walaupun kita sembahyang, kita akui banyak kaya kemana-mana hati. Uma kada mudah. Urang-urang wali Allah Ta'ala aja nang sanggup tuh. Kenapa? Kita ini masih dunia ini banyak. Baju gin di awak kita ini ubah. Bila baju hanyar gagah, bila baju buruk lambat bajalan, ha? Baju haja padahal awak tatap. Kenapa kah bila baju hanyar pina anu, pina bagus awak, bila baju buruk hawai bajalan pina lamah limbai, ha? Padahal baju itu kan mempengaruhi aturannya. Artinya kita napa masih terpengaruh dengan penampilan lagi. Iya, kita nih guruan dia manu ada penampilan nih terpengaruh. Padahal penampilan itu napa ada buruk lawan hanyar itu sama ai saruan tuh. Baju buruk artinya kada hanyar. Lawan baju hanyar batatai sama ai pada sapiring diurang julungi kada balain. Ih, sama sapiring, sama urang surungi kada balain. Kalau baju hanyar dua piring jadi baju hanyar kada. Cuma kita ini masih dunia banyak. Mudahan dibujurakan oleh Allah hati-hati kita. Nah, amalannya sifat mutakalimun ini banyaki bawiritan. Kita ini banyaki baamalan. Napa amalannya? Salawat saban hari. Amun urang-urang nang anu tu Ratibul Haddad, guruan di imbah magrib yang baca Ratibul Haddad itu supaya kita terhindar bala bencana dan musibah. Ada amalannya urang-urang nang wali-wali itu baamalan. Dasar amaliyahnya ini banyak, malam baamal, siang. Han, amaliyahnya ada kita nih baamal jua. Cuma kalau kita urang awam, bagawi apa, niat barang pasang. Bagawi isan apa, isan baibadah, niat tu barang dipasang. Karena amalan wiritan kita ini gawian. Bahuma, manampirai, lain urang wali nya tapi itu bahuma. Ih, bahuma jua pina kaya di urang pahumaannya bulat. Urang sagi empat sini bahuma bulat nah. Ai urang kata ni mangatam kada ka tikus kah? Dimakan tikus kada apa-apa aja, syukur aja. Hah? Kita dimakan tikus bapikir nih. Jangan tikus, burung gin bapikir. Nah, baru saminggu diliatakan halau. Habis ya dikata urang badahulu, maka burung ni pina tahu jua sakalinya lah. Pina maulah itu datang. Wah, ini kada di burungnya. Ih, muda kaya manuju jua pina kakarunan. Alam pina kakarunan. Ah, bingung jua pian. Ujian kita kaitu pang sudah. Di alam samasta ini sudah kaitu pang sudah. Di alam ini urang hidup kada pernah kada lepas dari ujian. Apa ujiannya? Sugih ujian jua, miskin ujian jua. Jadi ujian ni kamana haja kita berada di dalam ujian. Bila badua harta banyak, diuji Tuhan dengan kakayaan. Bila kita pina kada tapi baduit, diuji Tuhan dengan kemiskinan, mampu garang sabar. Biar nang sakit banar tu lah diuji Tuhan miskin, kada sabar. Ni dua kali sakit kasihan. Mana pusang, mana susah. Jaka sabar ha, pacangan bahagia di akhir. Kenapa? Sabar itu dibalas oleh Allah Ta'ala. Nang sugih pulang kawa bersyukur. Salamat inya. Apa bersyukur tu kada ngalih pamurah di Tuhan nah. Bila sugih pamurah, maka kawa bersyukur. Ni makin besugih, makin bapamalar. Nah, ni manyakiti ngarannya, baik kada usah sugih sama sekali. Mau aja. Sugih, tapi pacangan ditanya urang lawas pada masuk surga yo. Di akhirat pang kena, mun di sini nyaman aja pang. Nukar napakah kawa tarus. Tapi di akhirat kena tadudi masuk surga, nah dah aja bubuhannya. Jangan tahu aja aku miskin ha, muha aja nang buhannya semalam ikam pina pakuyu ha. Oh ini giliranku jenang miskin lah. Minta maaf kalau aku tir badahulu nah. Ai kaya ini bujuran. Nah, urang susah-susah nang kaya kita ni guran dia. Cuma bukan berarti kada boleh begawi lah. Begawi ha. Cuma nang ngaran hidup ni diatur Tuhan. Kada kawa kita sadang sudah sama kawin tu sadang sudah. Dasar kada diberi Tuhan anak kada kawa jua. Kada kawa. Sadang begawi, bamodal miliaran, tuku ada, andaknya di tengah kuta, urangnya lurung, urang banyak. Dasar kan takdir kada sugih, tak pina pas-pasan nang kupala. Ada nang pina kakaya itu aja gawiannya. Kitik-kitik warungnya pina halus aja. Setahun umrahan inya. Tahun kaina tulak haji. Kenapa ya? Ai Tuhan nang maatur. Cuma di saat Tuhan memberikan nikmat lawan kita, kita harus sadar ini adalah kebaikan Allah. Kita bagawi, kita bausaha, bapakulih, mudahan hati kita ingat ini kebaikan Allah, bukan kebaikan kita. Kita kadang-kadang maakui kebaikan kita. Kita bausaha abah barajaki, oh tak aku jar. Aku bausaha tuh, aku bisa bangun toko tuh, aku tekniknya tuh jar. Ini nang kita kadang-kadang terjebak. Padahal kita bagawi itu adalah semata-mata pertolongan Allah barataan. Kenapa jadi pertolongan Allah? Karena kita ini sudah di dalam ilmu tauhid, tanaga kita, awak kita kada membari bakas. Kita ini kada membari bakas, kada usah umpatan. Nang sugih, nang membari duit itu Allah sebenarnya. Membangun toko, bermodal kita, sama kita bahuma jua, apa segala, itu semata-mata kebaikan Allah. Kita ngini kada memberi bakas, arti kada memberi bakas, kada kawa maulah apa-apa. Nah, jadi mun kita kawa sembahyang, lain sembahyangku. Nah, artinya sembahyang tu lain gawianku dalam hati lah. Nah, ni malatih jua nih. Kawa mulai baudu nih sudah, mulai baudu tu sudah melihat sudah. Melihat kebaikan Allah. Mulai baudu sudah nih sampai sembahyangnya, seluruh baudu, seluruh sembahyang, jikir, tasbih, salawat, ini kebaikan Allah, bukan kebaikanku. Mantap sudah kita ngini, lalu kita ngini marasa kada baisi kebaikan. Maka kita ni bahanu pina ada pang, timbullah mulai asa baik. Nah, kita mangaji-ngaji kaya ini nah. Ni bahanu kita ni ada hati. Aku haja saurang mangaji, bubuhannya tu kada pangajian ja. Kada tahu, kada tahu diamal ibadah. Han, kita ni bahanu ada yang manggarunum urang nang kada mangaji. Padahal kebaikan kita kada baik masih. Bahkan ujar urang-urang tasawuf, Nang urang manuntut ilmu nih, ini urang nang kada dapat, ya mangaji nih. Ada nang kada mangaji lagi dapat kalau sudah kira-kira. Aliman sudah. Jadi nang hakun mangaji nih, ini urang kada dapat. Nang hakun ka majlis taklim nih tampat-tampat urang nang kada bailmu. Iya, nang hakun balajar, urang banyak dosa kaya ini. Nang kada mangaji tu pang. Anu kali kalau sudah inya. Ini nah, nang kaya ngini nah. Ha, jadi kita nih mudah-mudahan nang bila ari Jumahat kawa bakumpulan, mudahan awak sehat. Bagawi, bagawi aja, jangan urusan. Ayo ja batanam lumbuk kah, bakabun kah, bahuma kah, manampirai kah, malukah kah, silakan aja. Tapi niat pasang. Bila handak tulak bagawi, isan baibadah. Baulihi kada baulihi, sudah bapakulih pahala. Jadi munnya bapakulih lukah tu kada kana kah? Sudah kana, napa kananya? Niat tadi pang. Bilanya kana dua kali, dunianya ada, akhiratnya dapat. Bilanya kada kana, akhirat dapat. Itulah urang beilmu. Bahkan Imam Ghazali di dalam kitab, ujar sidin, pasang niat tu, makin banyak niat kebaikan, makin banyak diupah oleh Allah. Kita nih nah, ke majlis ini hari Jumat misal, handak tulak ke majlis, satu niat menuntut ilmu, dua menuntut keridaan Allah, tiga silaturahmi, ayo, ampat melaksanakan kewajiban, lima berkumpul ini silaturahmi, lima pamanjangakan umur. Jadi kita ini kada semata-mata menuntut ilmu, silaturahmi ada di sini. Maka urang silaturahmi ini pintu rajaki. Cuma kita ini handak barajaki itu handak lakas lah. Jakanya kawa nih babulikan di datangan urang matari amplop di muka lawang tu nah 100, 200. Handak balakas nih nah, nang daur nih kita nih. Padahal baamal ibadah nih kada harus secapat itu. Kaina di akhirat kita handak di sini, ayo di sini biar kaka ini kada apa-apa ai. Kaina mudahan mati sugihan barataan. Ini kita mati aja nang, karena kita ini parak matian sudah. Iya kalau Marina umur berapa? 70 lah Marina. Nah, badunus sudah sini. Nah, iya. Kan kita ini 60 70 aja. Bila 60 sudah kapalaan. Nih hujungnya aja lagi nah. Nih kada dirapi hujung nih, hujung tantara nih kada bagus dirapi, manyisit kena bisa lapas. Paksa maraut apa marapi, salawat banyaki, istighfar banyaki. Nih hujung banyak terlalu sudah 50 aja. Ulun ini 50 aja sudah nah. Jangan dikira pina kaka ini. Palihat nah ya anum liur nah anum. Orang tuha jua. 50 sudah guran dia, guran pang guran deh. 80. Saku kapala lima jua, saku pina kada nang anumnya di sini. Jadi kadang-kadang hiran kita ini pina tuhaan barataan, nang kakanakannya mana ada deh. Ini nang mangaji ini bukan kapala nang senang, kapala lima, kapala ampat, kapala anam. Aturannya nang 17 tahun, nang 20, empat jua mangaji aturannya. Ini kasihan nang mangaji ini, nang kasihan masih nang jebol kanaput barataan ini. Oh mah kasihan jalannya kada normal. Ayo, cuma beruntung urang-urang nang di saat usia senja senang menghadiri majlis ilmu. Itu pertanda Allah sudah menakdirkan urang itu pacangan jadi urang yang baik. Nah, nih, nah untungnya nih, nang kita nang tuha-tuha nih, lagi anum baru kalau dibaca lagi ayatnya. Pas sudah di hujung tuha, rajin ke majlis ilmu. Nah, ujar Rasulullah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Siapa nang dikehendaki oleh Allah Ta'ala, orang itu akan menjadi baik, yufaqqihhu fiddin. Kaina dibukakan oleh Allah hatinya handak memaham ilmu agama, pacangan salamat. Ini makin tuha makin santai. Dahakun kada memikirakan. Bahkan mati aja kada tapikir. Nang dipikirakannya, kayapa aja sini aku tuha nih, sugih kada tarasa, umrah kada kawa, ada isin kurma mismis urang aja membarii. Kada mikirakan mati nih pabila. Ayo, amun kada di majlis ilmu, nang ada papadah nih mati, pacangan mati. Kita nih kadang-kadang lah, mun tangah malam tuh nah, datang sakit parut, asa parak nih lawan Ijrail nih, baru asa membayangakan kayapa kah datang Ijrail nih jar. Ai, sakit awak kita ni kada menantu, kadang parut, kadang hinak pina sasak. Ai, kita nang tuha-tuha ni kada sati lagi masin Marina ai. Makan kada kawa salah-salah. Tabanyak banguah higangan, rancak ka WC. Han saraba salah nih. Talalu kada bakuah, mancigu. Ai, saraba salah, kamanisan, batukan. Talalu hambar, kada banyak minum banyu. Saraba salah tarus nih. Kenapa ya jadi bahari nang kaya itu? Sudah dipadahkan Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Siapa panjang umur, bakurang. Jadi kita maklum aja sudah marina. Iih, lawan bini pina sasar bakurang. Latihan, latihan. Iih, latihan. Kena suatu saat bisa bapisah balalawasan. Inya rancak parai. Saminggu batatain harai guring kada bagagatukan. Jakanya imbah kawin kada bagaduh hari, kada bagaduh malam. Malam Selasa, Sabtu kada bagaduh malam, pating tahu timbak dahulu. Belang sudah tuha. Sudah tuha nih timbak coba ya. Pistol saurang nang piasat. Dawa lagi mandi wajib gin bagamat banar. Dingin dah. Nah, kaya apa nyaman lah nang kita nang tuha-tuha nih. Sabulan sakali itu gin kanugarahan jua. Mulai kaya Lailatul Qadar aja turun. Imbah ngitu saminggunya merep dingin aja. Nah, nyaman lah. Kada nyaman. Memang dunia dasar kaya itu. Ada sakali nyaman, hujung kada nyaman, hujungnya dasar kaya itu. Jadi kita nang tuha-tuha nang supaya nyaman, nang supaya jangan batuha lagi, amal babanyak di sini, baca salawat, baca istighfar, nang kebaikan ikuti supaya kada batuha lagi. Di surga kita anum barataan, nah, kada batuha lagi. Mun di sini, aduh hai. Nang sudah tuha 70 nih, handak dikawinakan urang haja gin manangis. Ih, pian bah aja handak kawin kah pulang. Ujar sidin, liur handak, daya kada tahan. Tetiman tungoi tangis. Kaya apa guru ande? Nyamanan. Kada kawa lagi jua. Nah, ada pang kisah bahari, tahu lucu jua nih guru ande. Garing kuitannya. Oh, jar nang anak, handak kada gaduh kah bah? Dak. Handak ayam panggang kah bah? Kada, jar sidin. Handak apal anggur kah bah? Kada. Sudah garing nih tawar macam-macam, jar sidin. Nang saikung pintar. Bah, handak babini kah? Barang ai, jar sidin. Nah, tahu di panyakit kuitan nih tahu. Inya ada anak buah nang tapintar sadikit. Ih, handak babini kah bah? Barang ai, jar sidin, ha. Jadi nang ngaran babini ni lah, biar tuha ada handak. Guru ande, maaf guru ande. Ada kawa ai nya. Siapa tahu nasib guru ande. Inya Tuhan jua bila Tuhan manantuakan jadi barang guru ande. Ha. Jadi kita nang tuha-tuha ni mudah-mudahan banyaki mambaca salawat satiap hari. Apalagi tuhaan jua sudah. Nah, ati tuhaan ni lah bagawi ka pahumaan kada kawa. Makan ada haja anak buah-buah nu mambarii. Tasbih jangan pisah paninian ai. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Aku sih kada fasih membaca salawat, dimapa handak fasih, giginya kada tapi ada jua. Nah, Allahumma sholli, uma manjabat satu sini bapingsan nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Barang ai dulu, asa pokok asal Nabi Muhammad, nah parak Nabi Muhammad, ya dah. Ih, kada kawa nang fasih-fasih. Lain nang anum ni guru ande nah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Nang tuha kasihan banar nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pian tasbih jangan pisah. Urang nang banyak membaca salawat, insya Allah salamat aja kita. Ini sanjata terakhir di akhir zaman ini tidak lain adalah salawat. Ayo, jangan lagi sudah. Sudah ulun saurang lah guru-guru mamadahakan nah. Ujar sidin banyaki membaca salawat. Karena kita di akhir zaman ini banyak ujian dan cobaan tuh banyak macam-macam anak kita. Nih zamannya beda sudah pada bahari. Handak melihat Makkah kada usah ke Makkah, di HP gin melihat. Ayo, handak melihat anak di Jakarta, sampai HP kelihatan anak mah dah aja. Ayo, bahari itu sudah ujian semuanya. Hayal, handak melihat artis Ellya Kadam ada, Cok, Ellya Kadam, Cok, ya. Kita nang tuha-tuha ni, apa, Ellya Kadam bahari, Arafiq. Dikatikakannya melihat bisa langkar Ellya Kadam ja bahari. Saurang lagi anum, saurang dulu. Wah, ini bacaramin manangis. Ellya Kadam tarandam mana lagi, napa dah, jangan lagi dah. Ah, wah, ini macam-macam. Nah, lagu-lagu bahari tu marina ai, nah, urang-urang bahari tu katiknya di YouTube tu. Mancungul. Ayo, kaya urang bakaramat. Modelnya tu modelnya lah, urang wali bahari tu nah, kawa bapandir ka Jawa. Tu wali-wali ja. Urang bahari tu HP belum ada, kawa bapandir nang di Jawa di mana kawa, kahibatan tu urang wali tu. Wahini nang wala gin kawa bapandir. Banukar Android tu inya bisa samparapat, labaran. Nang di Makkah, nang tulak haji. Melihat inya, ini Makkah aja. Di rumah ada wali, ada lagi orang mah. Ayo, kecanggihan zaman ini sudah merupakan salah satu ujian jua lawan kita. Jadi kita ni nah, ulun sadang maitihi maju-maju gin nang tuha-tuha kaya ini pang nah. Hah, ulun nang apa nang untuk marama-rama musia dulu nang tuha-tuha ni matian, adakah lagi di majlis ni urangnya? Karena pina panarusnya bila ada, tapi ada ni nah. Paling 40, gin nang 40 ni matian. Ada jua kali pacangan panarusnya ini. Tang imbah ngini matian, gin barataan nah daur. Ini nah lah, ulun nasihat tuha-tuha sadang sudah di situ, di hulu, di hilir, nah kaya itu pian. Tuha-tuha, kasihan, syukur jaku nah. Mau haja dan tuha-tuha. Ih, munnya periode ini kadada lagi, ada jua kah periode nang tadi ini manyambung. Maka gurunya ni guru dia pulang sasar bahilang jua. Karena semakin akhir zaman, semakin ditutup ilmu ni kita. Dengan cara apa? Allah Ta'ala mawapatakan urang-urang alim. Jadi mun urang alim ni meninggal, habis sudah, kada kawa mangaji lagi kita. Timbul ai guru nang baanum, baanum, baanum. Akhirnya kita tantang batamat guru ni. Maka pintar banar nang batamat ni pulang lah. Ni kita aja malam ini punya tangah malam lah. Ni waktu mustajab. Nasi lamak saundam surang, hintalu tujuh bigi, gula habang sabigi, dan kita ni batamat sambahyang ni. Bahwa bila tamat sambahyang, surga sudah. Muha di mana? Maka kita ni pina kaya parcaya, nasi lamak pang tabuat. Segala baru kaya bapiduduk tu nah, asa parcaya. Kain kuning ja samitir, kain putih mandian kecaburan baradaan. Pokoknya mandi napa kah bila tamat sambahyang, jangan dipakai habis ya surah. Turuti padatuan bahari ha, turuti urang bahari ha. Ih, ya pokoknya tu jangan diumpati habis ya surah. Nyaman dinya. Maka kisahnya tu kaya surga tarus, pina nyaman banar. Kami gin jamnya mati kena lati jadi kubur hilang. Siapa melihat kita sarah manjinguk pian tu di dalam kubur babungulan. Inya misalnya mati di kubur mangapa manjinguk muhanya itu bisa babau matian kita. Apa ada kada harus guruan dia, kada harus mencari keistimewaan. Hilangkah, kadakah, hancurkah, kadakah, nang panting salamat. Jadi kita mangaji ni jangan tertipu karamat dan keistimewaan. Bila membaca ngini awak kada hancur, kada harus tertipu itu. Nang penting amalannya mangaji sifat 20 pinandu lawan Allah supaya mati selamat. Nih nang selamat nih, biar hancur kada apa-apa. Memang dasar hancur jua jar aja kita ini. Kada usah mancari nang kada hancur. Tu pang Firaun, tu pang di Masir kada hancur berapa ribu tahun. Tapi Firaun, hah, bakaramat nang itu. Artinya no, jangan tertipu. Ah, ini gini aja pokoknya itu bila mangaji ini kada buat hal lagi. Nah, jangan, jangan. Ayo aja ikuti urang bahari sembahyang nih kita, apalagi di akhir-akhir kaya ini. Ari ini pina kata menantu sudah nih tuha ari, ari gin lali di tumpat. Ih, kumarau ja hujan ari, hujan ja panas ari. Ayo aku kurang deh. Ini sudah kita tuhaan. Jadi ini nah, amalan salawat jangan pisah, istighfar baca tarus, sambahyang dihatiakan. Makin tuha ayu ha, pakai ukut kah kaya apa kah. Biar kada banyunat nang wajibnya barang. Ih, asal digawi, insya Allah selamat aja. Berkat guru-guru kita. Karena kita ini mun kadada guru kita kaya apa kah kita ini. Nah, mudah-mudahan dalam pertemuan ini, ini kita sudah sifat 20 habis sudahlah mutakalimun. Jadi kita nih kada tuntung jua lagi, banyak lagi nih nih. Ini sudah 20 sifat, artinya secara sederhana kita menuhankan Allah, Allah itu Tuhan kita dan Allah itu urangnya. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Dan Allah Ta'ala itu bila sidin handak jadi, kada tergantung apa-apa, kada tergantung siapa-siapa. Itulah Tuhan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, bila sidin handak menyigarakan, biar kada baubat, tetap sigar. Biar kita baubat, bila sidin kada handak menyigarakan, kada mampan jua ubat. Itu artinya Allah Ta'ala kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Kena sudah kalau di hujung sini kena ada karingkasannya pulang supaya kita memahami bahwa Allah Ta'ala itu segala-galanya. Dialah Allah Ta'ala yang menolongi kita, tempat kita meminta dan memohon pertolongan kepada Allah, dan kepada Allah lah segalanya hajat kita aturkan kepadanya. siang, malam, dan kita sudah merasakan bahwa hidup di alam semesta ini tidak lepas dari pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik pun siang, baik pun malam, itulah yang disebut dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dalam perkumpulan kita ini, kita diberikan rahmat oleh Allah Ta'ala, diampuni oleh Allah Ta'ala segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan ibu bapak kita, guru-guru kita, keluarga kita, mintuha kita, kawan-kawan kita, dan mudah-mudahan kita sabarataan selalu diberikan rahmah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan orang-orang yang membantu di majelis ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rezeki yang luas serta halal, dan diberikan anak-anak yang salih, dan mudah-mudahan kita barataan meninggal dunia dalam keadaan iman husnul khatimah. Ala hadhihi niyat, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa qarabatina wa jiranina wa ahlina wa liman ahabbana bika wa liman ahsana ilaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al auladana min awliyaikal muttaqin al ulama'il amilin wa syuhada'i was salihin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.